Dúirt an tánaisteal a bhur atgar go dasná fre gascailt na scolana de réidir chéile ag tús bhí mórta. Díir se ar réine a bheith harbh cuaramach a saga cean cúpla seachtain, mar go bhfuil lín na gásanna don ngálar seasamhach i gcónaí agus go dain ró ord fós. Tá féthocht duna eile bósathe le COVID-19 sa stát agus tá seach giad sa seascatí cásnó dainathe. Tá anna bhíástacht léirithe ag ábhar idioch láiste Hibernia, mar go gafar beagnach an costas cíanna a dhíol de chuir sa gaalanna agus gaaltachta ar lína is sa bheith le díol dá méidís ann go fisiciúil. Dar na miclén leis ná bhfuil sé ceart ná cóis ná bhfuil siad i d'eadal donnta gaaltachta. Fógraíoch buatóirí chomórtas chlór na ngáil inniu chuis de forbar a chairn tóchair i gúnta ghire a thóg an príomhghuais. Sin a bhfuil ag an buinte seo tráthóna slán go fóil.